Lelapa la Sekokoatana le ha Mputlane Ts'osane Maseru le re le leboha mokhosi wa MoAfrika FM o le thusitseng ho fumana Mots'elisi Maoene wa dinako tseng ya seng a le ditlamong tsa sepolesa sa Lesotho le motjhelete wa hae mmoho le moqhubi wa lephele ka pelaelo ya polao ya moshanyana wa lona ya dilemo di 9 eo setopo sa hae se fumanweng se thatetswe ka seloteipi a ne a tsekiswa hore a nehelane ka nomoro ya lekunutu ya banka ya motswadi wa hae ka lapele la beke ena. Le re ba amadile belaelloang ba ile ba le nyenyeletsa hore yo fihlile ka moqeqekohadi wa diaparo le dijo mme ba ne ba se leseding la hore o sia a di fehlile morao. Hloho ya lona e re mosadi enwa ke mohlokomedi wa lona ya neng a eso qete dikgwedi tse 5 mme ketso ena e tlalehilwe ke letsibolo la lona le ileng la ba hlola ka matla nakong eo ba neng ba leka ho le hlasela. Sepolesa sa naha ena se tshepisitse ho fana ka tlaleho hodima ditaba tsena. Tlaleho ka re lebohile lengau.